Mekka. Yuɣal tɛic yid-sen, tuɣal teḥka-yasen belli nettat d tameṭṭut n Ibrahim, nitni slan yes, Ibrahim slan yes akk medden dinna di Lḥiǧaz, wala di Lɛiraq, wala di Maṣer, wala di Falesṭin, yelḥa aṭas Ibrahim. Umbeɛd kermen-ten mliḥ, nitni fkan-asen amkan i Haǧer yakk d Ismaɛil, meqqer gar-asen. Qqimen dinna, uɣalen bnan tixxamin dinna, armi testaqer yiwet n lbelda, semman-as Mekka, dinna ad ttɛayacen dinna. Ismaɛil yekker-d, yekker-d, yuɣal iqad ufud-is, yuɣal d aṣeggad, yuɣal yebded ɣer yemma-s, yebded ɣer lqum-nni-ines, walan-t yesɛa raǧiḥ lɛeql, armi yuɣal akka cwiya d aḥudrif, umbeɛd yuɣal d baba-s. Yuɣal d baba-s, yewweḍ-d ɣur-s, myaqalen, lḥemdulillah, ɣas iḍul bac yuɣal d baba-s, ɛicen cwiya dinna, yuɣal tɛedda fell-asen lmiḥna meqqret. Ibrahim ur yesɛi ara mmi-s armi meqqer, armi iɛedda 80 sna. Yuɣal Ibrahim, Ismaɛil yuɣal si mummu n tiṭ-is s-tǧelleb. D netta i d tasa-s. Yettwali Ibrahim, yettwali Ismaɛil d netta i d kullec, netta i d ddunit. Yefka-yas Rebbi yiwet lmaḥebba ɣer baba-s. Armi wwḍen, wa ur yezmir ad ifarq wayeḍ. Yumer-it-id Sidi Rebbi bac ad t-yezlu. Yenna-yas-d Rebbi di tnafa, yenna-yas: "Zlu mmi-k." Yuɣal Ibrahim yedhec, iḥṣel amek ara yexdem. Mmi-s iḥemmel-it, فلذة الكبد. Yuɣal yenna-yas i yemma-s: "Ssired-as, zizdig-it, ssels-as llebsa yelhan, ad t-awiɣ ad iḥewweṣ." Yekker-d ṣṣbeḥ ad t-yettɛebbi, yekker-d ṣṣbeḥ ad t-iẓemmeḍ ɣer-s, ad yettru. Tenna-yas tmeṭṭut-is: "Mačči am ɛwayed-ik a Ibrahim. Ayen iɛeddan yakk lli tḥemmleḍ, neẓra tḥemmleḍ mmi-k, walakin ass-agi tzad leḥmala." Yenna-yas: "أدركتني وحشة." Yenna-yas: "Cwiṭ kan n lweḥc kan, bɣiɣ ad t-awiɣ ad iḥewweṣ." Yewwi-t, yuɣal ileḥḥu s adrar. Yewweḍ ɣer yiwen umkan, yenṭeq-d cciṭan bi ṣuret ccɣel n tgerfa. Yenna-yas: "Atan iruḥ baba-k ad k-yezlu." Yenṭeq-d umɣar, yenṭeq-d udrar. Mkul ma ad neṭqen, ad s-yini Ibrahim, ad s-yini Ibrahim: "Nal-iten, wigi d ccwaṭen, ur sen-sḥessis ara." Armi yewweḍ s amkan, yuɣal Ibrahim yenna-yas, iṣarḥ mmi-s, yenna-yas: "A mmi, d annect-agi d ṣṣeḥ, d Rebbi i d-yumren." Yenna akken d-yenna Rebbi di Lqur'an, yenna-d: "يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Ɣas akken d lamer n Sidi Rebbi bac ad yezlu, lakin icawer-it. Yenna-yas: "Muqel d acu twalaḍ." Yenna-yas: "Xdem ayen i s-ik-id-yumer Sidi Rebbi, nekkini ad iyi-d-tafeḍ, ncallah, seg wigad iṣebren, seg wigad iḥtasben lillahi subḥanahu wa taɛala, xaṭer ula netta d lmumen." Ma taweḍ darajet lyaqin, afus n Rebbi ikcem-d. Yuɣal simi iruḥ bac netta ad yezlu, icudd-it, yenna-yas: "A baba," yenna-yas, "ur d-ttmuqul ara s wallen-ik bac ur k-d-ttɣimint ara les images n diri." Yenna-yas: "A baba." Lmuhim, yebda-d ittṣebbir baba-s, yuɣal baba-s yettzad deg imeṭṭawen d leḥnana. Yuɣal akken kan i iruḥ ad as-ittekki, ad t-yezlu, Rebbi yumer-d ajenwi ur igezzem ara, yumer-d aksum bac ur yettwagzam ara. Yuɣal Sidna Ibrahim la yettekkay, Ismaɛil ur iḥulfa ara, ur iẓri ara yakk isers ajenwi f umgerḍ-is. Mbeɛd mala'ikat Ṛṛeḥman nhezzen-d deg igenni, as-qqaren: "يا رب افد هذا الطفل الصغير وارحم هذا الشيخ الكبير." Yuɣal Sidi Rebbi iceggeɛ-as-d izimer yeksan di lǧennet, ḥasb baɛḍ rriwayat, 40 sna, yewwi-yas-t-id, yenna-yas: "Ha-t-an win ara tezluḍ." Imi i txedmem lamer n Sidi Rebbi, Rebbi yenǧa-k-id u yenǧa-d Ismaɛil. Yuɣal yekker-d Ismaɛil, uɣalen-d ɣer ddunit, uɣalen kemmlen ddeɛwa-nsen, qqimen dinna di Mekka. Sidi Rebbi yumer-iten-id ad bnun Lkeɛba, uɣalen bnan-tt ɛla usus Adem ɛalayhi ssalam, iruḥ-d Ǧibril yemla-yasen-d lsisan. Teggra-yaɣ-d ssunna-agi n lɛid, nzellu deg wass n lɛid min Ismaɛil, yeggra-yaɣ-d lḥiǧ, yeggra-yaɣ-d aṭas n leḥwayeǧ n wayen d aɣ-d-yeǧǧa Sidna Ibrahim Lxalil akked Sidna Ismaɛil. Akkagi taqsiṭ n Sidna Ibrahim akked warraw-is. Mbeɛd, ncallah, ma yekteb Rebbi, ad nkemmel qisṣet Yeɛqub akked Yusef di tedwilin daɣen akkagi mutaferriqa. Aɣ-yawi Rebbi d ubrid, ad iṣeggem Rebbi ussan-nneɣ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.